Horasma dihamu saluhutna. Noeng sahat mahita tu pesta parduahon, parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus, Paskah nabaduahon. Masuk mahita marede sian bukuede nomor 627 ayat 1 ayat 2 Yesus naung hehe. Jesus now hey, haleluya. Puji elehon haleluya. Hamonaman itu hatai. Namanaluhon sigolis. Asmaroham puji Tuhan, alanam taruhamateani, sesa dosa haleluya, Mamonu Yesus haleluya. Diaringan patoluhoni, palohado tanomanai. Yesus Raja hamonuani, dapat duduk konsimolisi. Asmaroham puji Tuhan, alanam taluhamateani, sesa dosa haleluya, Mamonu Yesus haleluya. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon, amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo na jinadihon ni Jehovah, marolopolop jala marlas ni roha mahita disi, batu nang binolokon ni akapat debagas, ima gabe batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halonganga doi anggo di matata, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, suruh matodi parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporsion nami marhite-hite pakirimon na mangolu, asa totong huingot hami, na hehe dohami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 22 ayat 1 puji ma nama naluhon.
uma patik ni debata imasian Yohanes 11 ayat 25. Dungini na Jesus mamadok ibana. Au do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea diaw nang pemate ibana. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na obar tupatikni. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 167 ayat 1 di ayat 2. Dijakon Yesus do pardosa. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan. Sitopa na sana adong. Paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalosi nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangoleyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo na uhum hami alani dosa nami i. Alay natarsol-sol bagi do hami nuayang alani i. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardenggan basa jala para si roha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matodi porbadia tu roha nami be. Asa tarbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe saat hami tuhangoluan na sora suda. Na pinarbagabagam dia kana posea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosa. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hangoluan na sa leleng nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na digjang. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 44 ayat 1. Aleto diku nang hehe Tuhanmu. Tuhan,
Tangihon hamu maha tani debata turpuk epistel di pesta Paskah paduaonon. Imana tersurat di 1 Korintus 15 ayat 10 siaro di ayat 20. Anggoholan di tanoon hita makirim di Kristusi, jol manadu mangol do hita sian saluhutna. Alai nungahehe Kristusi sian namate, diwana do horjuluni akka namodini. Ay songon marhite sian sada jolma songgop hamatean, songon ido marhite sian sada jolma haheheon ni akka nong mate. Ai songona di bagasan Adam saluhut mate, songoni di bagasan Kristus sude di pangulu. Alai ganup ma mangihutton parjojorna, parjolo Kristus, dungi akka na di Kristusi di haroronai. Dumi ujungna, disima pasatonna harajawni tu debata ama, dunjolo di pasohot nasa panggunggungmion, aku wasoon dohot hagugoon. Ai ikon mangarajai ibana rasa dipatuduk saluhut musui tutoru nipatna. Hamatean ido musuh na parpudi si pasohoton nai. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hatani debata, jala no piopsa. Amin. Mare de mahita sian buku de nomor 16 ayat 1 dohot ayat 3 nungatalu hamatean. Tidakon maha porsiapai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehoba, ido ama pargogon naso hatu dosani, natu mopalangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehoba nasasadei, imana tinubuhon di si Maria, nagabi-gabean siato di porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus. Na matetarpajal do ibana dihau pinarsilang. Na tua tuba na toru dong ditanom. Na mula mangolo di ari patoluhon. Na manay tu surgo lau hundul tu siya muni debata Jehoba. Amanay pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon. Manghumihalak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Mare di mahita sian bukwede nomor 33 ayat 1 rodi 2, pesta Paskah hatuau.
Jesus do pasuan awoduan hasonanan tu saluhu comari aluho bani atoru dan tarbahen piropanu Raja Siparnoluni Raja Siparnoluni Hamatean Hamaroan Nasopona Habiara Nuatani Sude Damai ni debata na sumurong siyang saluhot roha. Ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Selamat Paskah madihita amang inang ruas na hinaholongan ni Tuhatta. Hata ni debata o jahan ni parsaurata di pesta paduahon. Parningotan di hayeon ni Tuhan Jesus Kristus. Diuhal siya natarsurat di Psalmen 110 ayat 10 tulu sahatro di ayat 10 songonon mata surat di si. Nunga pola di gogoho manulakonao asa tinggang niyan hape Jehovah mangurupiao. Jehovah do pargogokku dohot edekku jadi gabi hatuokku ibana. Suara ni olok-olok dohot hatuaon marsaringar di udung-udung niya kapartigor. Siya mo ni Jehovah do si bayan hamonangan. Tibul si tutudo siya mo ni Jehovah. Siya mo ni Jehovah do si bayan hamonangan. Dang tagamon mateaw. Say na mangulo doaw. Asa mo pa jojor at kapabahenan ni Jehovah. Nung agugo tutuli pitsang Jehovah aw. Halay datung tuhamatean aw di pasahat. Ido sahat na. Damang day ng pos dorohat ko ng salut do hitaboy marhatopotton naong taparsaulihon hasitongan ni barita na uli ni haheon ni Tuhan Jesus Kristus si. Daw di partikian na salpo takas do ditakop jala di hanguluhon si Paulus. Maka porsyay taringot to Jesus ima hamamatena dohot haheon na. Jala dipakke do igabedasor ni pamaritahon na taringot to Jesus anak ni debata napatar hagugoon ni holong ni debata napaluahon dohot panguluhon portibion. Ido ng sahala ni pamaritahon na di barita na uliin. Ido na taida di nasinuraton na di sada Korintus 15 ayat 14 ayat 20 ayat 57 didok di sisongonon ayat 14 alay ang gosohehe Kristus yang akan namate rumarma jamitanami di ayat 20 alay nunga hehe Kristus yang namate ibana do parjono ni akan namodini di ayat 57 alay mauliate ma di debata na pamunang hita marhite Tuhata Jesus Kristus. Damang dohot day ng saluhot na di bona ni turpukon di Psalmen 110 ayat sada di do madok mauliate mahamutu Jehovah ay pardinggan basa do ibana. Takas do hasahatan ni roha mauliate ni Jolmay. Par Psalmen dohot bangso ni debata tu Jehovah. Haroroan ni dinggan basa. Dengan basa dadaholan na marpardomuan tungulo pardagingon. Ima boy dinggan mangan dawat minum. Boy dinggan marparabiton. Boy dinggan marpanisioan. Boy dinggan marsaor dawat dongan. Boy dinggan marsiajar. Boy dapotan karejo na dinggan. Manang tadot. So nang mangulo pardagingot tatahe. Ay sikop, suksuk, so nang alaradi saluhut na. Alay par Psalmen madok na tumibos yang saluhut na ido na gumudang di hatid dako ni bana jala dengan basa ni debatado na pinarhatopot na di na pinarhatopot ni par Psalmenon dia mai
Hapataran ni hagugoon ni debata na manaluhon musuna na manulakon ni bana asa tinggang niyan ima parbego nagabi musuna na makaliani ibana. Jala di partikian ni may ibana di perhadapkan tu parporangan partodion. Parporangan partodion na niadopan nai di hamonakon parkesalmenidoy. Parukilon pardadingon naboy marpangotak tu partodion di hamonakon ibanay marhite pangurupion ni debata. Hamo kadungan adong naboy taparsiajari siyan pangalahon ni parpesalmenon. Naparjolo na kaya di pabur ng parpesalmeni diri na madok hagugoon na do napatupa hamonangan na. Habisuhon na do na mga lehon hamonangan na. Napaduahon Jehovah do di patibo ibana di bagasan panidangyon na. Ay di dok ibana. Jehovah do mangurupiaw di ayat 10 be. Siya mo ni Jehovah si bayan hamonangan ayat 15. Siya mo ni Jehovah do si bayan hamonangan ayat 10. Dan tagamon mate aw ayat 17. Saluhut marodolan manang marojan tu hagugoon ni Jehovah do hape. Asa molo mga do pimuso parpesalmeni dan pitor hagugoon na di portibio di pangasahon di bana. Alay haporseon na tu pangurupion ni debata ido. Dan tarhasip kon parpesalmenon gudang ni pangurupion ni debata di nguluna dohot ngulu ni bangso ni debata. Ido na ikon marsaringar di udung-udung ni partigori. Dihaporsiay parpesalmenoddo barita haluaw ni bangso Israel siyantahi ni debata napalua buhabadyo ni halak Israel halay mate do nasa buhabadyo ni Misir di 2 Musa bidu 10 ayat 5 1 ayat 7. Dihaporsiay parpesalmenoddo barita haluaw ni Israel siyan pangeak manang pengajaran ni Parao dohot parangan na laumanait mulak muse bangso Israel tu parhatobanan Misiri. Jala maredetari pardo bangsoi di 2 Musa bidu 15. Ulak do muse bangso ni debatasian habuangan. Jala malua nasida imasian habuangan Babel. Jala di paloas debata nasida muse maningani huta nani warihon ni debata tu bangsona. Siyan perdalangan ni sejarah nasubuhi talus siyan pangatoyon dohot panggonggomion, panguruhiyon, pangodihonon ni debata marhiti huasona nagugoy. Sadok, tusadong do nabuhi mga tahasi hagugoon ni debata, siyan tikki tu tikki napasorini. Tadok pe adong zaman teknologi canggih, na dijuluani zaman batu, zaman besi, zaman plastik, zaman nuklir. Alay anggo debata, say na mangula do imanoktong patuduhon hagugoon ni tangan siya munay. Lau patupa na duminggan di bangsona. Di akka na makapo si ibana. Asaw nang morot niyan haporsiyaon ni Jolmay siyan di bata na mangulwi. Gabi maporus tu hagugoon ni Portibion. Marhiti na mabiyar ala diordang di pasiyak-siyak. Manang maporus tu napasonang rohana sa diri. Ima marhiti hariburon Portibion. Boy doy masa, boy. Alay saluhut na ikon tuduk do tubuaso di debata. Ay tangan siyamu di debata do mangurupi. Patupa na duminggan, di na hinaholongan ni rohana na marhaposan tu ibana. Hamanginang, adul siyan na tapikiri, adul siyan na tahasiholi, adul siyan na tapangido. Nung nga disakapi jala di parade di batahian, akan nauli di bangsona nang di akan na porsyeto ibana. Imaholong ni rohana di bagasan hadiriyon ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Siyan sudi perdalanan ni Jesus sa lilim di Portibion nang pe holan hira-hira 30 taon do paretongan di partikian na songon jolma ibana. Alay boy doy manggobarhol saluhut perdalanan ni nguluta na mga dopi ragam ni hamaolon, hasusaan na suboy taalu si marhiti hadiriyon, manang hajol maut tanagalei, manang kemanusiaan kita yang terbatas. Na jumorbut, ima mga dopi musu,
si bolis doho kahitahina, na martahi na yung mangenet hosata, maritiragam niya susaan, manang hariburon, manat mahita. Amanginang, parpasal menon mga jahon tuhita, asa tatadda, bona ni haluauta, ima debata Jehova, na setoktong patuluhon buasona, maritetangan siyamunna, na manukol hita, ujo mga dupi musuh hita. Tangan siyamun di Jehova, dusibain, manag si patupa hamonangan di hita. May pola di Paska, natapestahon pola 2 ari. Amanginang, arioddo na jinadihon di Jehova. Marulupulup, jala marlas ni roha mahita di si. Nung kapatar hamonangan ni Jesus, manaluhon muso pardagingon, nang muso partodion, di bagasan haheheon na. Pesad do hagubuon ni pangumami si Judas na marsipaw lain. Pesad do nang paswadahon ni si Petrus. Pesad do hagubuon ni si Latus. Pesad do soara surak-surak ni Natorok. Pesad do hagubuon ni licing-licing ni soldado. Pesad do hagubuon ni Banuatoro na naimmaniopi Jesus di si. Nung natarbodot hamateyan, nung nasuluk hamonangan, sa 2 Korintus 15 ayat 54. Tangan siyamun ni Jehova do, pamonang Jesus. Tangan siyamun ni Jehova do, pamonang akana porsea tu Jehova, di bagasan Kristus nauyehei. Amanginang, mangulo do Kristus, hitape mangulo do. Nunga hehe Kristus, hitape hehe do. Di ngulut taon manoktong mahita, parsidohot di pamaritahonon barita na uli ni Tuhan Jesus nang manaluhon dosa dohot sorop ni hamateyan. Amen. Selamat Paska madihita saluhut na amanginang martangiang mahita. Ali Jehova, mauliate madiho nang palua jala pamonang hami di bagasan haheheon ni Kristusi. Gonggom mamanoktong gulo nami na mga dupi ragam niya kahamolon. Alahuboto hami hodo si parmonang. Namunang do hami mga dupi salut na at kahamolon ni. Ay huha po si hami do Jesus. Haheheon nai. Doh tahananaik na tubanua dijang. Gabi parhitian nami ibana tuho. Gabi dapotan hanguluan saliling nililing na hami. Jalo mahami rapdo tangyang nami. Nang pamujion nami. Di pesta Paska padua honon. Marhide Kristus Jesus Tuhan na umanisa dosa namin. Amen. Maredi mahita siyan buku ede HKBP nomor 633 laus tapasahat ma peliata. Tatangyakon ma peleata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masya na nilehon mitu hami peleam nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parhasyak kami peleanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami, marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Arlea manami na di banua gejang, say pinarbadia ma guarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomoni roham di banua tongaon song na di banua gejang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesa madusa nami song panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami siang pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaurhon madamena tutodim.